Añára yián saiyum de, añáráre hon torika loiyaré, hon strategy, hon torika ware estemal goríyaré, añáráre tofka tu tofka, tofka tu tofka, Bangali foijjonto aní, aijja foijjonto NVC card átot mazé dóra diyé. Yián keéngori goijjé de, cis yiánoré añára aijja clear goríyaré saiyum. Aijja tóile añára saiyum de añára uggwá history ttí añára Tammain bout din añára Kabba Tammain, Miyamma Tammain foijjí. Miyamma Tammainor bútore ekkera Bormaye ki goijjé hoilé añáráre ítara deliberately dari moncái loiyaré issá goríyaré añárar history re ek dikka gorí rakí di félaiye. Añáráre bolke kessú kessú zagar mazé raikké, raikké de kala buli hoiyaré raikké. Kala hoó de sóita motafek hoilé zedún manúic ókkol Indiattú ancto kelasot, yáto hát agor só kelas, e kelas inor mazé zibá kala hoiyaré word asé, kaji tecin kú lai sá waisin alum pola zibá kala asé, word ibá estemal goijjé de hontarálla hoilé Indiattú udún manúic age Bormar mazé zaiyaré ham goríto. Ham goríto de manúic ín ar wafes no zagói. Hodún táai giyói, hodún giyói. E táai giyói de manúic ínoré kala buli hoiyaré estemal goittó de, hé word ibá añárar loi fit gorédde, añárar Ruáingar loi. Añára óilam de uggwá bacinda koum, zibá niki Arkanor zominor mazé añára fori uiththé fán gorí uiththí de, híndilla uggwá koum añára. Híndilla óile añára bout zomanat Mogor agottí lota añára dec yíanor mazé añára así. Añára party ibár mazé abar zaiyum, Ruáingga hoó de ibá keéngori aiccé, Ruáingga hoó de ibá añára hoóñtte lota así, añárar hontará hontará bacca ókkol hókumot goijjé, din ibár mazé añára abar zaiyum oinno uggwá part or mazé. Aijja añára yián saiyum de, añáráre hon torika loiyaré, hon strategy, hon torika ware estemal goríyaré, añáráre tofka tu tofka, tofka tu tofka, Bangali foijjonto aní, aijja foijjonto NVC card átot mazé dóra diyé. Yián keéngori goijjé de, cis yiánoré añára aijja clear goríyaré saiyum. Híndilla óile añára yá kaná gorí zai, 1982 ubar de, zibá niki 1982 citizenship law buli hoiyaré uggwá añárálla kanun uggwá banaiyé Bormaye, ibá hás gorí banaiyé de oinno koumolla no, sirif Ruáingga koumolla buli aré. Oinno koumolla óito buli, oinno koumor uore ibá lagu óito, oinno koumor uore ótode cis ibá loiyaré manúic ókkolore verify goittó. Toi añára ekkená gorí zai. Añára 1951 or mazé, 1951 or ubar de kanun motafek, añára beggún Bormar mazé zeto kisimor koum ókkol asé, 135 koum, 135 koum ya asé de, yar agottú beci accíl koum. Kessúre de asé ettú official list zibá asé, ibáttu exclude gorí félaiye. Exclude gorí félaiye mani list ottú bad di félaiye. Yar agottú list bout accíl. Hér bútore añára uggwá de Bormar ethnicity, indigenous ethnicity accílam. Héçe ar uggwá bacinda uggwá darik, héçe ar decóitta koum. E fottí uggwá koumoré ze card dil 1951 or kanun motafek, card híba óilde National Registration Card buli, NRC. Zibáre añárar hotár mazé tin hóikka card héng hoó, Bormisor mazé óile tungkaucó héng hoó. Tungkaucó zibá tin kuinna uggwá tin hóikka card asé ibá. Zibá niki añára eçé dekír aijja na, National Registration Card. Ibá dille 1951 lota onward. Mani onward mani ki? Aró endilla lagatar mazé accíl. Híndilla óile ibá hoóñtte dille 1951 or mazé. 1951 or kanun motafek Bormar zeduggún bacinda koum ókkol asé, ethnicity ókkol asé, ín beggúnoré ekkú dhilla status, ekkú dhilla citizenship dil, zibár nam niki National Registration Card. Zibáre Bormisor tungkaucó héng hoó, añárar hotár mazé óile tin kuinna card héng hoó. Yet asé, thík asé, añára ya ibá fai félaiyi, Ruáingga beggúne faiye ibá. Baade aiyaré abar 1989 or mazé, 1989 or mazé card yían loi félaiye. Card yían loi baade, card yían loiyé de kiyólla hoilé, hóde kanun hóde ya bodoli giyé goi, areggúa tuáñrare ya hóde card arekkán diya foribó. Card yían óilde ki card hoilé, hóde lal card hoilde yían. Añárar hotár mazé zibá lal card hoó, lal card yían. Lal card yíanore English ot ki hoó hoilé, National Identity Card, NIC, NIC, National Identity Card. Ibá dibolla buli hoiyaré, zibá tungkaucó card asé, ibá maincóttu ki gorí félaiye? Loi félaiye. Loi félai baade, eçé baade, loi félai baade, eçé arekkán cis óiye, zará niki card yían no fa, card, National Registration Card no fa, yáto faite ekkená gorí diri óiye, yáto ítarar card yían bizi giyé goi, yáto card yían añzi giyé goi, endilla zodi cis óiye de óite gile ítarare ekkán card dil híya foijjonto. Yían óilde ki dil hoilé temporary registration card. Mani one, yíanot uggúa ki asé hoilé temporary registration card, zibá TRC asé, ibár mazé uggúa expiry date asé, expiry date mani cis yían miyad fúrai zaibo illa, mani zendilla niki añárattu uggúa MB loile mobailor mazé 1 mac baade MB 1000 táile fúrai zaibo goi zodi ibá, kiyólla time date giyé de tolla. Yá card ibár mazé uggúa endilla uggúa date diya accíl, etó tarik foijjonto date ibá fúrai zaile mottor card ítar kiyólla apply gorí faribó, yíanolla apply gorí faribó. National registration card olla, yáto national identity card olla apply gorí faribó buli hoiyaré eggúa ki diyé? Añáráre ziyán niki yai kepra diyé. Añára beggúne nizor maa bafottú añárattú yai kepra no dekí, yai kepra híba óilde temporary registration card, yían dil, yían dille kiyólla, yíanor date ibá furai dile goi, añáráre card yíanolla apply gorí farim, yáto yíanolla apply goríle fisóttu hían dibó hoiyaré. Mottor hían añáráre no de. Agottú añáráre foila step or mazé ki dil hoilé national registration card ibá dil, 1951 or kanun motafek. Abar aiyaré 1989 mazé zaiyaré, tuáñra card ibá loi fela, tuáñra zase yá lal card diyum de goi, card gín yían loi feli, card, temporary card iín dil, ar card yían añáráre no de, oinno koum beggúnore diyé. Zedún Bormar mazé oinno oinno zat ókkol asé, iín beggúnore card, national identity card ibá diyé, mottor añára Ruáingaré no de, no diyaré zibá temporary registration card asé, ibá dil añáráre. Ibá dile yíanor date furai dile goi tuáñra uánolla apply gorí faribá, uán faiba. Añára aijjó citizenship or bútore así. E tinnúa, iín óilde, e tiníyan card tákile íte Bormar citizen yían sobut goré. National registration card ók, yáto national identity card ók, temporary registration card ók, e tiníyan zodi card táke de óile uggúa Bormar maincóttu, íte Bormar decót táke de yían sobut ók. Yá abar héttu aiyaré, añáráre abar ki goijjé hoilé, yíanottú añáráre abar loi felaiyé. Loi felaiyé de hoóñtte hoilé, añárattú uggúa 2012 mazé bút óil, keéngori partyttú tuáñra hoi faro. Añára kessú zará boc túramura óil, tuáñra gura mikká accíla falla, añára Mapparat aiyaré dilam bút ibá. Mane honó, añárattú honó boc no fura, mani, mama tarar fúañti, baba tarar fúañti añára gilam de. Bas, dahái dibálla ki, añára iskulot loillé ibá dairek. Añára ze iskulot Mappara fanná foittam, iskul híyanor mazé ki goijjé de? Bút loiyé de. Híndilla óile, e bút híba dile, bút híba dile añáráre eggúa card dibo hoiyé. Bút híba hoóde tuáñra doi digile tuáñrare Bormar decót táki card diyum hoiyé. Añárattú ki loi felaiyé, ibá loi felaiyé, baade lal card dibo buli hoi, lal card no diyaré, e card yían diyé, yían abar loi felaiyé. Loi feli baade, añáráre baade tofka honnát loi ainné kuare. Abar zaiyaré green card, ail card buli hoiyaré, ail card loi ainné kuare. Ibáre giyar mazé ki hoón goilé, annaing hoóde roine, ibá annaing. Híndilla óile, abar ibá iín beggún goijjé de ki kanun loi hoilé, 1982 ot uggúa Bormaye alok gorí kanun niyalaiyé sirif Ruáingalla buli hoiyaré, oinno koumolla no ibá. Kiyólla hoilé, Bormar mazé manúic táke de híbar de asé tin bákor citizenship or mazé bák gora zaibo, híba yáto associate citizen óibo, yáto naturalized citizen óibo, yáto direct citizen óibo, Bormar decóitta óibo. Tin dilla citizen asé hoóde Bormar mazé. Toi 1982 or kanun motafek e tin kisimma citizenship í maincóre cek gorí aré verify gorí diya zaibo. Verify goríbar agottú tarare keéngorí diya foribó? National verification card diya foribó. NVC. Hoçé aigiyé kuare? NVC. NVC t aigiyé kuare. Toi yá sisin cek goríbar agottú ítarattú ki dóra foribó bóle? NVC card dóra foribó. NVC card dóri baade ítara cek gorí saibó. Cek gorí sai baade héttu ki goríbo? Ettú ziyán diya fore yían dibo. Foila añára hoçé accílam ekkuare? Óre. Óre, ekkuare, zibá niki fottí koume faile endilla card failam. Baade añárattú duka diyar de asé card ibá, giya loi félaiye, loi félai baade lal card dibo, lal card no de. Lal tuáñra temporary card diye, temporary card yíano bút dile de asé tuáñrare diyum goi, bút yían loi félai, last tuáñra, tuáñra decót táne naki hon decót táne cek gora foribo hoiyaré NVC card di félaiye ekkuare. Mottor añára hakikotor mazé agolota oinno koumor dóilla zodi ki accílam, citizenship, tará zendilla card dóijjil, tará ze rongor dóijjil, tará zendilla nam loi dóijjil, endilla nam loiyaré añára card dóijjilam, añárar bafdada ókkole. Iín beggún goijjé de ki mutabek hoilé 1982 or uggúa noya kanun banaiyé de kanun. E kanun ibár mazé hoódde tuáñra zodi 1824 agottú accíla de óite gile, 1826 or agottú zodi Bormát accíla de óite gile, tuáñrattú sobut gora foribó, honó ekkán atthu attha loiyaré sobut gori faille tuáñra ki decóitta tuáñra, tuáñrare añára citizenship diyum buli hoiyaré noya uggúa kanun goijjé, sirif ibá Ruáingalla, oinno koumoré no hoó yián. Oinno koumoré cisiyan no hoó, oinno koumoré hoódde óite gile Ruáingga koum óile sirif uggúa endilla koum Arkanor mazé, Bormár mazé zibá niki sobut gori fare. 1826 or agottú accíl yián, mottor oinno koum Mog Tog sailé, hodún Indiattú giyé, hodún Bangladecóttu giyé, ítara sobut gori no fare eddur. E cis iín óilde uggúa ferok bazi goijjé de añárar loi, kiyólla sirif añárare ekkattú ekka, ekkattú uggúa systematically citizenship ottú de añárare ki goijjé de, denationalize goijjé de ibáre, denationalization. Ibár word ibáre zodi añára cúndor gorí hoitó sai óile denationalization mane decóitta ittú bedecóitta banai félaiye de añárare. E tofka ibáre añárare ibáre estemal gorí aré. NVC mane ki? National Verification Card. Decóitta óine no cek gora foribó de. Etodin kala no cek goró, uçé. yián dibar códdo no cek gorós, iín loibar códdo no cek gorós, e tinnán iín tákiti, yá cek gorá forer ítarattú añáráre. Ibá óilde uggúa systematic, añáráre decót táittú bedecót tái banaibólla uggúa tará torika estemal goijjé dé. Oinno koumoré no, sirif Ruáingga koumoré. Engoitte engoitte last ot mane añárar decóttu dafaiye dé. Cis buzá giyé né? Buzá giyé. Buzá giyé. Tóile giya ibáre ki hoó de? Yai kepra hoó de ibáre né? Yai kepra. Zibá associate card hoó, associate card ibá óilde gorba maincóre de de, Bormar mazé gorba tákito aiccé, 5 bosór nila ibáre deya. Ba naturalization goille bade asé decótta táki bade ítar apply goríbo, apply gorí bade decótta bonibó de. Ibá nenganda piu, piu mani bonon. Decótta ya bonibó de, íte decótta no accíl, decótta bonibó de. Ar uggúa ze citizen asé bóle direct bacinda, bacindare de de. Endilla tin kisimma card ókkol ítara 1982 mutabek introduce goijjé añára komolla bóli sirif ibá. Buzá giyé né tóile? Buzá giyé. Thík.